Kantun akéhnyané pikobet ngenénin indik narkoba, ngawinang osah ring krama, pamekas majeng para yowana. Ngluputang pawesana kaon punika, mangda kapidabdabin becik, malarapan antuk karumaketan ring keluarga. Manut pangurati sosial, Madé Priyadarsana silih tunggil panincap krama keni narkoba, santukan krama durung waged antuk ngarepin pangaruh jaman. Pangupaya ri sajeroning nesang baya punika, makudang-kudang utsaha patut kamargiang kadulurin antuk nincapang karumaketan ring keluarga saha pamargin hukum majeng panglimbak narkoba mangda sayuwakti ngicén rasa kapok. Rauh mangkin krama kabaos durung siaga antuk ngarepin pangrauh jaman sakadi mangkin. Punika majanten krama pinih dangan keni pawesana kaon narkoba. Narkoba pinaka baya majeng samian angga. Keluarga pinaka pahan utama wangsa, punika mawinan panincap karumaketan ring keluarga dahat mabuat mangda prasida ngluputang pawesana kaon. Indik ngarepin pikobet narkoba puniki, pamrintah mangda ngicén putusan hukum sane pastika majeng panglimbak wiadin bandar narkoba. Piseleh saha genah majeng panglimbak narkoba mangda kasiagayang. Komunikasi di tingkat keluarga ini memberikan sebuah komunikasi yang baik terhadap hubungan antara anak orang tua di sini, sehingga kalau dia tidak sehat, dia akan mencari pergaulan dan hubungan yang lain di luar, misalnya. Narkoba ini luar biasa, saya kira. Ini salah satu perang sebenarnya yang dilakukan oleh dunia, kita mau suka pun tidak, untuk menjatuhkan sikap mental bangsa kita lemah. Kalau ini dibiarkan, sehingga infiltrasi terhadap ekonomi, infiltrasi terhadap kebudayaan-kebudayaan dunia terhadap bangsa Indonesia kan, saya kira ini harus menjadi perhatian kita. Kelemahan kita menghadapi sebuah serangan dalam bentuk apapun, kalau sudah masyarakatnya lemah, terus apa yang bisa dilakukan? Panglimbak narkoba inucap kaaptiang nenten ngosahang para yowana antuk pawesana kaon narkoba. Narkoba kantun pinaka pamidabdab kaon wangsa sane patut kauratiang becik. Made Priyadarsana ngwewehin saking ilu samian angga mangda sinarengan nambakin pawesana kaon narkoba ring krama pamekas para yowana sane pinaka panglantur wangsa. Malarapan antuk ngamargiang parikrama indik baya narkoba ring krama, pamrintah kasarengin olih krama mangda manutin hukum indik ngarepin pikobet narkoba. Bayudi, Bali TV.